Myero wami pwoc dok tutwal i nino matin atikane bot Rwot megiwa ducu ma Lubanga oweko pud kwo tye i komwa oweko ki tyen lok en tyen lok ma Lubanga oweko ki kwo i komwa-ni en aye atikane tye pi winyo lok pa Lubanga ma tye-ni wan wao i cabit dano ducu tye i lok down ci wun ma wutye i lok down ma wutye ki gum me gin awinya nyo nyonyo pa muno amiyo pwoc amoto matek an Bicop John Robert Tugamoyo atye kacel ki lawota ma en nyutte buto ci wek wanywak lok pa Lubanga i nino matin. Amoro luwinywa weng i nying Rwotwa Yecu Kricito, an ma atye wan ki Bicop, an abedo Reverend Willie William Wilberforce Okeny ma atye Archdeacon i Pader. An amoro wun weng, wubed agonya wek wanywak lok pa Lubanga. Kor Rwotwa Yecu. Walego. Myero wadwok pwoc boti Rwot Lubangawa ma twero ducu laket polo ki lobo, pi kica ki marri ma pe lokke, mumiyo iweko kwo meri pud tye i komwa me nono, pe tye cul mo ma in iculowa acula pi ber ma watimo, en omiyo wan watye ma wakwo-ni. Ento obedo pi mar meri ai Rwot Lubanga Mutwero Ducu. Lubanga ma lakica i nino ma tin wanywako lokki kacel ki lutini ma in pud iweko gin bene gitye ki kwo i wi lobo. Wek wayik kwowa, wayub kwowa ma karewa pud tye anyim, wek ka wao i karewa wabed ma ipwoyo. Marwa medde kwedwa ci iwinywa, iti kwedwa i nying Wod Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Lobo kulu ki pako ya. Wonwa, Lubangawa, Rwoda, Lubangawa, pud iganga, Wod kwo, Rwot omiyo kome kene, la, Yecu omiyo kome kene, ai Rwot wer, Rwot omiyo kome miya, lawa giwa, Yecu ojalo kome kene, Rwoda, Wod polo omiyo kome kene, Rwoda, i kica ooro lakwo pira do, ki wod ker, kica yam olwoko lakwo pira do, Rwoda liloyo, otimo ber laro an, Rwoda wer, Rwot otimo ber laro an do, Rwoda wer, Yecu otimo ber laro an do, Rwoda, luwi lweny na pud iganga, Rwot ma Lubanga oloyo mony kene, Ai Rwoda, par man ber me apaka wa do, kakare wapako kakare wangeyo kite, Rwoda wer, wapako ber pa Wod polo do, Rwoda lawi lweny na pud iganga, Rwoda Rwot ojalo kome ajala, Rwoda Rwot man ojalo kome ajala, Rwoda Lubangana pud iganga, Rwoda Lubanga man oloko nam doko yo, Rwoda laper loko nam doko gudo, Aye ongolo pii ki tyene. Litap bang wot nam ki tyene, Rwoda, Lubangawa pwode ka nga? Rwoda, iye owinyo en ki woro doge, Rwoda, nam oworo dwoge, nam oworo dwone, Rwoda, cen ongwenyo en jok lworo kite, Lital tal jok ongwenyo awobe won deyo. Rwoda, cen ongwec awobi won deyo, Rwoda. A I nino matin-ni myero walokke wek wawiny lok pa Lubanga ma Lubanga oyubo piwa a ma wakwanyo ki i buk ma Jon ocoyo, waraga pa Jon me acel, wek wawiny lok pa Lubanga. Waraga pa Jon me acel ma ka itye ki buk me leb Acholi inongo i pot karatac alip acel miya aryo ki pyerarek wiye abic i cura adek bicako kwane ki i tyeng abongwen me o i apar ma wiye malo coyo ni lutino pa Lubanga. Pe tye ngat mo ma Lubanga onywalo ma timo bal, pien kodi pa Lubanga bedo i iye. En pe twero balo, pien nongo Lubanga munywale. Man aye gin mumiyo gineno jo ma gin lutino pa Lubanga ki jo ma gin lutino pa Catan. Ngat mo pe timo, ngat mo pe timo gin ma pe tye atir pe latin pa Lubanga, kadi wa ngat ma pe maro ominne bene. A Lutino pa Lubanga, wek waniang i te lokke eni tin maber adada. Wan wangeyo atir ka maleng ni wan ducu wabedo ginaketa pa Lubanga, ma Lubanga aye ocweyowa i calle kikome. Ento, kadi ka bed Lubanga aye ocweyowa i calle kikome, apokapoka dok tye i kinwa. Kit macalo wawinyo Ginacoya oloko ni lutino pa Lubanga ki lutino pa Catan tye ma nyuto ni enini pyem mo peke iye. Pien man Lubanga aye oloko ni lutino pa Catan ki lutino pa Lubanga. I nino matin-ni, wan wamito wawiny lok-ki i kom lutino pa Lubanga, lok ma Lubanga mito lokone bot lutinone. Lubanga obiloko lok en bot lutinone, Lubanga obiciko ciko. Bot lutinone, topik wa mewa me nino matin tye ni Ciko pa Lubanga bot lutinone. Lubanga mito ciko lutinone keken. Ka in latin pa Lubanga, ci winy ciko pa Lubanga. Ka in bene pe latin pa Lubanga, kit macalo dong wanongo ni lutino kara tye dul aryo. Lutino ma tye pa Catan ki pa Lubanga ci ciko ni eni ni in ibiwinyo awinya calo jo ma giwinyo lok i redio pien lok i redio tye jo mukene ma winyo lok ma kemo komgi atir ki jo mukene ma winyo lok ma pe kemo komgi. Atikane kong iket-ti ka dano tye ka gitye ka kwano kwena me to ka gitye ka winyo kwena me to jo ma giwinyo kwena me to-ni tye jo mukene ma kwena me to-ni pe gudo komgi kwena me to-ni nongo pe kemo komgi nongo pe kwena me to pa watgi ci en winyo mere awinya keken. Gin mo ma en timo i kwena-ni eni bene peke. Ento jo ma kwena me to-ri okemo komgi kikome, ka tekki gin guwinyo kwena me to ni kono wayi aye oto, kono neri oto, kono mamani aye oto, kono wora aye oto, kit ngatti-ni moni kikome-ni aye oto, in ngat moni-ni itye waci ni can dong opoto i koma, iwinyo ki koko. In ngat ma kwena me to okemo komi ni in iwinyo ki koko ka dano kok ma i kine okene dano ringo cito acita i gang moni pien koko to pat ki koko mogo mukene ata ci dano ringo cito ngo ma dok otimme i gang kany ci iwinyo kwena jo mogo owinyo kwena wa aa kiwacci min min ngec oto. Ci dano ducu wacci, Core, core, dong idi cwinyi, dong idi cwinyi. Pien ngat eno ma kok-ki onongo kwena to okemo kom en, en oweko en okok-ki. Ka kwena to okemo kom ngat mo mukene, kete kong kobeddi ni kitye ka kweno kwano kwena to ma tye wa yut tung Bantu ka ca, an gwok awinyo dwangi, lebgi, yaka an acuro koko ma kun Ngat eni bene an pe angeyo. Dano penya wacci nget i koko ngo? Ya nget owinyo ni nget mo ni oto wa ki i Bantu ka ca kun an atye ka winyo ki i Acholi kany. Ci dano wacci ci nget i tyeka kome yoti pien dong akoko ata tekki ngat mo ma dong awinyo ni dano oto ci koko. ci kiwacci koma pe yot. Pi man bene, Lok pa Lubanga ka in itye ka winyone, ci ka lok ma kitye ka loko ki in ma kemo komi, Ci in iwinyo ka lok-ki gudo komi. Lok-ki bene in itwero winyone ka yelo kwoni ka lok ma yelo kwo pa dano. Ka lok ma kweyo cwinyi, ci in bene itye winyo ka lok-ki kweyo cwinyi. Ka lok ma yubo kwori, ci itye winyo ni lok-ki twero yubo kwona pien awinyo lok-ki okemo koma dok ogudo kwona. Ci Lubanga tin mito lok ki jo ma latinne ma ka en oloko ci lokke gudo komgi kikome. En aye Lubanga mito lok kwedgi. En aye Lubanga mito mino ciko botgi. Ci omiyo kombeddi-ni wamito wakwan ciko pa Lubanga ma Lubanga mito cikone ki lutinone me nino matin. In latin pa Lubanga, winy cikoni ka Lubanga ma babani-ni aye tye ka cikki. Ma wakwano man ki i buk me Nwogo i Cik-ki, cura 18, tyeng abongwen wa giko i 12. Winy maber ka Lubanga ciki, in latin pa Lubanga. Nwogo i Cik, cura 18, tyeng abongwen me wiye 12, wiye malo kicoyo ni, Pe gilub kit tim pa lurok. Ka dong wuo i lobo ma Rwot Lubanga bimiyowu, pe wubipwonyo lubo kit tim me kwer pa lurok ma kunnu. Pe ginong ngat mo i kinwu ma owango wode nyo nyare me gityer, nyo dano mo mudoko latyet, nyo latyet ki ajaa, langi i dyel, latal, lakot piny, lakor tipo, min jok nyo lapeny dog tipo pa lato. Ka dano mo otimo gin ma kit meno, en bedo me kwer bot Rwot, pien pi timo gin me kwer ma kit meno, miyo Rwot Lubanga biryemo rok meno ducu woko ki i nyimwu. Wawinyo kit ma lakwar okwano maleng keken, enoni kiwaco ni pe kilub cik me kwer pa lurok, kit kwer pa lurok, lurok aye angagi? Lurok-ki en aye jo ka iwacci larok tyen lok me larok ki leb lwo. Wacci dano enoni nongo pe dano me kaka mo-ni, nongo pe dano me kaka mo-ni ci kilwongo ni en larok nongo pe dano ma wat pa jo mo-ni ci kilwongo ni larok. Mumiyo kobedo wan waniang ni tye lutino pa Lubanga ki lutino pa Catan. Mumiyo Lubanga neno lutino pa Catan ki ticgi ma gin gitiyo. Lubanga nenogi ni enoni tic pa lurok ki kwer ma gin gikwero ducu i pacigi, i gangigi ducu Lubanga neno calo kwer pa lurok, pe kwer pa lutinne, pe kwer ma mere, pe kwer pa kaka pa jone en Lubanga. Omiyo Lubanga owacci ka lutinne kikome gin pe gulub kit tim pa lurok. Luroki aye lutino pa Catan ka ki tung bot Lubanga. Pi man, Lubanga mito lok kwedwa. Lubanga mito cikki in latinne kit macalo dako mo onyo min litino ka dong mito a ma cito i cafarine onyo cito i cuki. onyo cito ka yen, onyo cito ka timo kit gin mo ma pud dong weko gango bot lutino, weko lutino gang. Ci en miyo cikone bot lutino pi gin ma omyero lutino pe gutim. Labolle kong, ka dako-ni kilwongo ni min acii, Nongo en tye ki lutinone i paco kenyo, lutino ka cigi kacel gin acigi nongo gin tye i paco kenyo ci en ka dong cito en cito aci kacel ki lutino pa cigi ma en min aci onywalogi-ni aye en cikogi kadi ka bed lutino pa jirani. ma i kine mukene me acii dong lwongo ni itino pa jii ma nongo gin gubino ka tuko gang aciigi itino ka jii romo bino ka tuko gang aciigi kit lutino tuko gang aweri ci en ka dong cito i cafari ka en ciko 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 aciigi gin ki itinogi ento pe ciko lutino pa jii. Pe ciko lutino pa jirani ma gin gubino ka tuko kanyo-ni. Ci min acii wacci acii awek kot opwod moyo ba nongo omoyo bel i dyekal nongo omoyo bel nyo kit moyo mo i dyekal ci en wacci acii en acito ni owek kot opwod moyo ba ci adwogo atomowu Tino nena ki wangu ka oweko kot opwodo moyo en acito-ni, ci min acii nongo ociko aciigi keken, pe nongo ociko lutino ka jirani, litino ka jirani pien nongo tye ka tuko kenyo loko mo peke. Ma ka kot dong obino, gin ringo bene cito ganggi, acigi aye dong kanyu. Ma ka acigi oweko kot opwodo moyo, acigi aye kibitomogi, pe itino pa jirani. Pi man bene, tinni ka Lubanga mito lok ki lutinone, ma Lubanga ociko lutinone pi gin ma myero lutinone pe gutim, ma ka lutinone otimo ma lutinone oturo cikke, ci en bitomogi kit ma myero aci obitomo acigi-ni. Man ciko pa Lubanga. Pi man, in ma latin pa Lubanga, winy ciko pa Lubanga kit ma Lubanga tye ka ciko kwede ki litinone. Ka in itye i kin litino pa Lubanga, ci in ibiwinyo ciko pa Lubanga-ni obikonyi. Ka in itye litino pa jirani ma itye ka tuko atuka i gang acigi, ci ciko-ni eni pe maki. Pien i wi lobo kany ma wan watye iye-ni, Man aye gang, wan watye i gang pa acigi. Wan watye i gang pa acigi, wi lobo ma wan watye iye-ni tye gang pa acigi. En bene ka ma itino pa jirani bene tuko iye en eno. Ci Lubanga cikowa. Kit macalo wek awac kong botwu, wawinyo ginacoya kikwano kany ni pe kinong dano mo ma odoko min jo, latyet ki ajar, latal, lakor tipo, latim gin ango dwong kany ci Ka kiwacci gin mo-ni pe kinong, pe kinong gin mo-ni. Wek kong waket labol macek ma niange bene twero bedo yot bot in latin pa Lubanga. Ka waketo ni i kare macon ma piny rac i lobowa kany ma ka kare ma nongo lweny tye marac ma adui tye i wi lobo ma nongo mony tye ka tino ticgi, mony tye ka yenyo adui ka ma adui tye iye, kiyenyo adui wa ki jamigi ducu ci kiwacci mony obitimo operation i nino ma kit man i nino dwe ma kit man mony obitimo operation i kin gang. Dong ka mony timo operation jami pa mony omyero pe kinong i gangi. Kit gin ka mony mo keken pe kinongo i gangi in ngat mo ni. Ka kinongo i gangi ci gibikwani macalo adui. Ci gin ma dong dano timo ma pud peya mony oo i ninone kikome, gin ma dano timo en aye Ngat acel acel ki gange, en aye kong kwongo timo periconne kekene ma peya mony aye oo. Lutino me gange enoni kacel ki won gang, won gang wa i lutino yako jami ducu, yako bags, yako box, yako kit gin mo keken ki i otwu. Ka wunongo jami pa mony, kit ma yam jami pa mony mogo twero bedo i gangi ka dano bene, Ci obolo nyo owango dano timo operecon giwango jo pa mony weng jo mukene kiyiko i ngom wek mony pe obin onong pien dano lworo pien iwaco pe kinong jami pa mony i gangi pi man ka in ming mo otimi ma in pe itimo operecon i gangi in piri kekeni pe iyenyo jami pa mony wek irwenyo ki i gangi. Ce in iweko mony obino, obino onguki ma in pe itimo operecon piri kekeni. Yaka mony aye oyako jami ma i gangi. Ce kono iweko mony onongo kadi jarara keken, jarara me bongo mony, mony onongo i gangi. Ci i kom jarara-ni enoni mony dong wacci kel mutuku, mutuku tye kany, jami pa mony pe twero bedo kene kany dok ki gangi enini lamony tye iye, wukel kom lamony-nyi ka maleng. Ka peke ci wukel muduku, muduku tye kany. Ka in iwaco muduku pe ci giwaco ni kel odo, mony tomi atoma en kite naka ni awaci min aci tom aci ni mony pe jwato dano ajwata, mony pe tengo dano atenga kite gitengo itino kwan ni, mony boko dano aboka, dine adina, tomi atoma. ki odoo madit ma in ikok koko mo ma pe me tuko tuko kadi ka iwaci muduku peke ya joni, joni muduku peke ya joni mony wacci wa ikel muduku tin teri titti ki lok ki leb madit ma in komi tugi balle obedo wai teri tin titti wai muduku peke ya muduku pe wa wai tin teri titti. Mony goyi ma in wii balle, pien kinongo jami pa mony i gangi. En omiyo bene Lubanga aye tye ka cikone ni gin jami eni ma wakwanogi kombeddi-ni, gin jami eni jami pa jami pa mony pa Catan, pien Catan tye mony ma en tye ka lweny i kom Lubanga. Tye ka lweny i kom Ker pa Lubanga, tye ka turo Ker pa Lubanga ki i wi lobo, ma dong oturo ki i odi pa jo mapol, oturo bene ki i kom i cwiny jo mapol. Meno jami lweny pa Catan. Ma dong Lubanga wacci pe kinong jami lweny pa Catan i kom kwoni, pien gangi en aye dong kwoni. Ginacoya wacci, Wan aye ot pa Lubanga, in aye ot pa Lubanga ma Lubanga bedo iye, an aye ot pa Lubanga ma Lubanga bedo iya. Ka an dong pe alok pe a ot pa Lubanga nongo dok alokke adok i ot pa Catan ma Catan aye bedo iye. Ci i nino ma Lubanga bitimo opericonne, En bibino en i otte-ni, ma en aye an-ni. Obibino i otte-ni, ma in aye en aye in-ni, ci cako yenyo jami mony pa Catan ka tye iye. Ka onongo ginu mo ma en dong ociko kany ni pe kinongo i kom in latinne, kadi ka bed in ilwonge ni in latin pa Lubanga, an alarreo, an Lakricitayo, an Lakricito, Acobo cik ducu dong me dini. Ento in iweko kicito kinongo jami lweny pa Catan ma kikwano-ni i ot-ti nyo i ot pa Lubanga ma in iwacci in aye ot pa Lubanga-ni. Ci Lubanga obicako tiyo ticce i komi. Lubanga obicako tiyo ticce i komi. Lubanga obitomi, Lubanga obitomi. Pe eno keken, watye ki labol ki lapor me jami ma ka dong kijuko ni pe kinen ka ngat mo timo nyo pe kinong ka ngat mo timo. Watye ki lapor me jami-ni enoni mapol tutwal i kare-ni eni-ni. ma wan watye-ni. Wan watye ki cik me gwokke i kare-ni en ma wan watye-ni, watye i kare me two gemo muromo wi lobo ducu. Tye cik me gwokke ma kiciko ni omyero dano pe gutim, pe kinongi ka timone. Ma kombeddi ni lobo acel acel ka ma two man ma kilwongo ni corona virus tye dong odonyo iye nyo kadi ma pe odonyo iye tye cik ma lobo-ni eni gin gukatti kwede i kit me gwoko kwo pa lwak ma megi kit me laro lwak ma megi ki i two-ni eni wek two-ni pe kunek lwak ka megi. Ma mogo kilwongo ni. Presidential Directive, cik ma kimoko ma preciden okatti kwede bot lwak ma en telo pi laro kwo pa lwakke ma in inongo ni kombeddi ni ena wan watye ni Presidential Directive ciko pa ladit lobo nyo ludito lobo ma gin loyo lobogi acel acel gukette ki cikogi ma wan ki kany nino ducu wawinyo ka ladit lobo keto ki lokke i redio ma nino ducu ciko ciko dok pwonyo bene pwony iye ma giwacci pe kinong ngatti mo ma gudo doge ki cinge ma pe olwoko. Pe ginong ngatti mo ma gudo ume ki cinge ma pe olwoko. Pe ginong ngatti mo ma gudo wange ki cinge ma pe olwoko. Ka mito kwo, mono giwaco ni ka imito kwo, ka imito laro kwoni, ci pe itim eno. Meno cik ma tye i kare-ni. Dok bene giwacci pe ginong ngatti mo ma ringo ki pikipiki ma otingo dano boda ducu ocungo pien giwacci pe ginong bene ka ginongi ci in itweri ki neno adwogine cut. Ringo iwaci ni mutoka ducu ma tingo ter ma tingo dano ocungo mutoka ducu ocungo. Iwaci ni kaka ma gure ka dano tye kit kacokke mo keken ma ngat mo mito timo kono kacokke pa lwak me kaka kono kacokke pa anga-gi kono kacokke ka gamente ocungo pe kinong ngat mo ma tye ka timone ka kinongi ci ineno gin na yom oneno i poto ngo. Pe ginong ot lega mo ma lwak tye ka gure iye kombeddi ni ot lega ducu doge tye alora kadi wa pe ginong pe ginong dege mo ma otingo dano okelo i lobo mo-ni ki gin jo-ni eni bene Pe ginong ngat mo ma okatti ki i dege ci oketo i kin dano. Tekki guketo i kin dano giyenyogi kigurogi i kwarantain kite ka obedo gitye ka timone-ni. Meno tyen lok me laro kwo pa dano, kit me laro kwo pa dano. Ci dong kiwacce pe kinong ngat a timo lakit tim macalo meno, meno presidential directive. Pi man dano ducu kombeddi-ni ki i lobo acel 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 dano ducu ngat acel acel tye ka timo tic me larre-ne. Tic me larre ki i two korona. In kekeni aye itiyo tic me larreni giri kekeni. Ka iwacci lwok cingi, in ilwoko cingi pi larreni. Ka iwacci pe itim gin ma kit man, in pe itimo pi larreni. Pi larreni, dano tye ka timo larregi kekengi kombeddi. An bene ma atye ka lok-ki, atye ka lok ma atye ka timo larrena. Wacci dano bene pe gumot cing lawote, an bene pe amoto cing lawota pi tino larrena, pien an atye ka laro kwona ki i twoni en wek pe oguda. In bene itye ka tino larreni. Eyo, tekke in ituro cik ma kicimo ni in pe itim, ka itimo ci twoni maki, ci nongo in ipoto, kilwongo ni in ipoto. En kit oweko bene wa jo mularre ma gilwongo ni gin morokole-ni nyo gin born again-ni, gin gitye ka timo tic me larre kumeno. Ka iwaco pe imat kongo, pe imato pien itye ka timo tic me larreni. Ka iwaco pe ida, pe ida pien itye ka timo tic me larreni. Ka iwaco pe ikwal kwo, pe ikwalo pien itye ka timo tic me larreni. Ka iwacci pe itimo abor, pe itimo pien in itye ka tiyo tic me larreni. Ka iwaco pe ineki, pe ineko pien in itye ka tiyo tic me larreni. Ento tekke ipoto ma pe itimo, ka itimo gin ma giwacci pe itim, ci iwinyo kikato ni ngede opoto pien itimo gin ma weko in ipoto ki i larre. Ci iwacci i nget opoto. Pi man bene, i cik ma kicimo ni dano gugwokke kwede i kare-ni eni-ni, tye jo ma gupoto iye bene tye. In iwinyo i nget opoto, kimako jo moni ka timo gin ma kit man, kimako jo moni ka timo gin ma kit man, kimako jo moni ka timo gure kakany, kimako jo moni ododo dano ki mutoka, kimako jo moni ododo dano ki pikipiki, kimako jo moni ocoko dano i gang lega, omako jo moni, mono jo ma gin gupoto ki i cik ma kicimo. Meno gilwongo ni jo ma gupoto. Pi man, wan watye ki good directive Megwa ni kilwongo ni pa Lubanga ni kilwongo ni good directive, cik ma Lubanga aye okati kwede ni pe kinong ngat mo ka timo kit meno. Man miyo dok pud wadok ki good directive kombeddi ni ka kwanone ma lakwan dok pud obikwana ki kore kore wek alok i kom gin ma kicimo ni pe kitim wek wanen racce. Pien gin ma Lubanga owaco pe gitime, racce tye, en oneno racce, ci alego lakwan kong dok okwane wa ka ma kombeddi-ni en okwano nwoyo cik. Nwoyo cik-ki, wiye malo ka ma kicoyo ni, Pe kilub kit tim pa lurok. Pe kilim kit lub kit tim pa lurok. Pe ilub kit tim pa lurok. Lurok aye jo ma pe giworo Lubanga. Pe ilub kit timgi, pien tek ka ilubo kit timgi, ci nongo ipoto ki i bedo Lakricitayo, ipoto ki i bedo Lakricito, nyo ipoto ki i bedo Lakricitian. Dong in pe Lakricitian. Pe gilub kit tim pa lurok. Ka dong wuo i lobo ma Rwot Lubangawu biminowu, pe wubipwonyo lubo kit tim me kwer pa lurok ma gitye kunnu. Pe ginong ngat mo i kinwu ma owango wode nyo nyare me gityer. Ee, wek ogik kenyo ko. Kiwacci ka dong wuo i lobo ma kimiyo ki wun, pe wulubi kit cik me kwer pa jo ma gibedo i lobo-ni enoni. I lobo ma wan dong oo iye-ni, te lokke ni in dong ginywaliu, kinywali i wi lobo kany, in io i wi lobo kany. In aye in io i wi lobo-ni giwaco ni pe kinong dano mo ma owango nyare nyo ma owango wode macalo gityer bot Catan, gityer bot jok. Kombeddi ni wan watye ki lwak jo ma pe giworo Lubanga, jo ma gin lurok ma gin gitye ka lubo cikgi me rokgi, ma ka gin gunywalo lutino, kityero lutino bot jok, latin kityero bot jok, kitimo kwer pa jok kikome. Tye jo mukene ma gityero lutinogi-u. Bot jogi madongo, myero waniang ni jo mukene tyero lutino i te pii pe yenyo lonyo, mako wat ki jok me te pii, mako wat ki jok bot ajwaka. Ka arem me two tye, kiringo bot ajwaka, kityero lutino bot ajwaka, kibino gilamo wang war, kitimo ngo, meno kwer pa lurok. Ci giwaco ni pe ginong ngat mo ma otyero dano ma kwo bot jok. Tye jo mukene pe tyero litinogi ki kom ma gin aye onywalo, ento nongo lutinogi gire pien ni tekke dano ma dong kinywalo, dano-ni latinni. Ma ka in irwatte ki latin i yo, a amoti ba latinna, nongo in aye pe inywalo. Eh? Apwoyi latinna, nongo in aye pe inywalo. Lutino ducu ma ginywalogi i wi lobo dong meri, dong mera. Ci jo mukene ma gin gimako lutino, ci gin gi inongo ni kineko latin-nu, kibaro yeo, mogo nongo kikwanyo dul kom latin-nu kicito ka tyerone ki jok. Ci giwaco ni pe kinong ngat mo ma timo kite enoni ka in latin pa Lubanga. Ciko ni Lubanga tye ka ciko lutinne. Kit naka ni awaci Lubanga dong tye ka ciko lutinne aye. Ka in latin pa Lubanga, pe itimo eno. Ka ogwoko nyo icer, itimo, Lubanga mito ilokke, inguti, idwog bote, ikwa kica ni onongo dong abalo, aa dong ki i bedo latinni, adok dong ka bedo latin pa Catan. Lubanga pud oweko doggola twolo me dugo tung bote me doko latinne ka onongo iroco man. Lakwano mukene. Onyo dano mo ma odoko latyete nyo latyet ki ajar, langi i dyel onyo latal. Woko ogik kenyo. Dano mo ma odoko latyet. onyo latyet ki ajaa dano doko ajwaka nongo en wai lakricito nongo en wai en lakricitayo doko ajwaka cito tyet ki ajaa kicito ka tyet bote Lubanga wai pe kinongi ka in latinne me timo kite enoni dano cito doko langi i dyel ni en engiyo i dyel kop paco ka dano ngolo dyel yaro cin dyel ya bedo ka nenone ni ineno kop gangi in ma icito ka tyet bote-ni peko ngo ma tye i gangi anga mucwalo peko gangi wa i cin dyel wa i kin ringo kunu cin dyel tye ringo me acama cin dyel aye dong ngo mucwalo kop gangi wa i kin ringo i dyel kunu. Lubanga oneno wa i man tic me kwer marac, pe ginong ngat mo ma timo kit eno-ni. Kiwaco bene ni pe ginong ngatti mo ma odoko latal, pe kinong ngatti mo ma odoko latal ki i kin litine. Ka wawacci tal ba, latal en aye inongo lajok, latal en aye inongo lapyecce, latal en aye inongo lakwatte ma kwatte ki kit tim ata ata i wi lobo. Dano eni aye latal eno, lanyut me bedo dano ma latal. En aye i kine mukene wa i kare-ni eni-ni, waneno, waneno lanyut me bedo latal, lanyut pa lutim tim tal, wanenogi ki i myelgi. In inen myel pa dano, kit ma dano tye ka myel kwede i kare-ni, kit myel ducu mapatpat. Ineno myel tal, ineno kit awobe myelo myel tal kwede, ineno kit anyira myelo ki myel tal kwede, ineno kit ma mon muteggi mego, kit ma mego myelo myel tal kwede, ineno kit macalo babu myelo myel tal kwede. Lutal me kare-ni dong gin pe gimyelo i tok ot kit ma yang iwaci lajok tye omyelo dano i tok ot omyelo wa mada iwinjo ka lajok toro kore i tok ot ni tipo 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 ki dyewor ma nongo wun wubuto lajok bangi ma nongo wii pek iling i kare-ni dong lutal Ka lobo dongo, tek inen lobo dongo, ki tim acel acel bene nongo tye ka dongo. Ka lobo dongo, kwo mogo matino tino ma yam dano kwalo matino tino dongo lokke doko kwo madongo ma inongo dano turo odi, dano turo mutoka, dano timo mogo nongo kwo mudongo adonga. Ka lobo dongo, wa nek bene dongo, ka lobo dongo tim kweli bene dongo, ka lobo dongo goba bene dongo. Pi man kobeddi ni myel lujok pa lutal odongo odong ki dongo lobo-ni ocito malo. Ma lutal me kare-ni dong pe gimyelo i tok ot. Ka in dok imyelo i tok ot-ti, lutal me kare-ni wa in lamyel aconya, mono in dok jo me aconya i kare eni dong. Mono tal me PO Box, eh, pe ni obedo lutino opoko kin dano. Jo mukene waci ni ludito macon-ni gilwongogi ni jo me PO Box. Lutino me kare-ni gilwongogi ni jo me ah, dot com. Ci dot kom aye kilwongo ni jo me dongo lobo. Ci ka latal ma myelo i tok ot-ti mono kilwongo ni latal me PO Box, mono latal mudong cen dong ki i lok me myel tal. Ento tal me dot kom eni-ni In inongo talle dong kimyelo ki gin agoya, system, ma kok ki pim, bip opim, bip opim. Lutal dong myelo tal gityeko ki kanyo. In ineno dako ma latal dong ki kanyo. Ineno laco ma Walego kica nyonyo pa muno lok atata. En nyonyo me dot kom en aye watye ka lok kome ni. Laditte en aye lutal tyeko talgi ka myel dong ka ma ginagoya kok iye. Lutal mukene dong tyeko myelgi i gin pa muno i yamo. Lutal mukene dong myelo wi lobo kulu, myelo i intanet. Eh? Meno tal me dongo lobo. I kare mukato angeci, myel pud nenne. Ludito ma lunyodo gin cokke cito i teng bar ka neno myel. Myel ka awobe onongo pud nenne, myel ka anyira onongo pud nenne. Ento i kare-ni eni-ni, ka in bene pe dok dako ma latal, mego ma latal, dong pe icito ka neno myel pa lutal i dye bar. Pien lutino ma tye ka myelo dong polle gimyelo myel tal keken. Bene dong myelle citaille peke. Yam myel kimyelo ki i citail, ka citail moni kicako, kong kimyelo ka dano dok oboto mukene dok okato. Ento i kare dong citail mo ma kicako acaka dong peke. Eni dong ilwongo ni timme atata. Dano cito ka timme atata, ngat mo timme dong kite iye mito. Myelle dong pe nene. Meno kit macalo lanen me tal, lanen me tal mukene tye wer. Wer na dano wero ni, wer yam kiwore, dano wero wer ma woro tye iye. Ento i kare eni wer mo ma woro dong, jo mukene dong tye ki wer ma woro peke iye. Kiwero wer malik, wer maraco, maraco ma ka mego tye, kwaro tye, ci wod tye, itino tye kenyo, lakit wer-ri eni dong omyero pe iwiny. Eh? Omyero dong pe giwiny lakit wer eno-ni. Wer maraco ma pe winye. Mono wer tal eno. Mumiyo wa lugo wer me kare en ma gin gitye ka goyo wer ni i kingi pien lugo wer bene ma gigoyo wer ni pe te lokke ni gin gitye jo ma kitgi tye acel. I kingi tye jo ma kitgi tye acel ma kodigi kodigi me otgi leng. Kodigi tal peke iye. Kite calo yam Acholi ka yenyo ot me nyom, yenyo ot ma tal pe iye ka in pe latal. Yako ikwanyo kodi mo-ni ikelo i gangi, ci kodi gire orubbe dong. Wa i bot luwere gitye ka wero wer kombeddi, kodi orubbe kunnu. Luwer ma bene gua ki i ot tal tye ma gin dong pe paro, gityero dong wer me tal ata. Ma en aye dong watye ni, kono yam kiwaco i citecen redio mo ma pa lutal kigeko bed pat ma jami tal duc kiketo iye kunnu, kicwalo iye kunnu, wer tal ducu kicwalo iye kunnu. Onongo kono jo mukene ma pe lutal-li pe winyo redio citecen mukene, iyabo mukene pa lutal-li in pe iwinyo dong. Meno aye bal ma kombeddi-ni dano tye ka timo ma kinyuto i tic. Tic ma nyuto tal mukene tye ruk ma dano rukke kwede kombeddi-ni. Ruk ma lutal aye ruko pien latal bene nongo mito myelo dano. Ci dong kit ma en mito myelo dano-ni, en ruko ruk me talle-ni ci dong kato kwede ka myel. En aye dong ineno wa inge ruko ruk arac kuman-ni pingo-ni? Tye ka myel aye i caa aye dong tye ka myelo dano. En aye dong tye ka wot kwede buto-ni dong tye ka myelo tal, tal dong oketo komwu dong. Eh? Ma ka in ineno kit ruk anyira mogo me kare-ni eni-ni, ci inongo ni cokci, cokci en ma dano ruko-ni, kiruko ki i tyen cako maki wa ki i wi tyeni, mako dye tyeni, mako pwoni liting. Meno cokci ma in iruko iye war. Ento ruk me tal ma kome dok kikati kwede, en cokci eno-ni aye dong elokke odoko bongo ma dong mako pwon dano, bino mako em dano, bino mako dul kom dano weng ma inongo omake liting ma nyuto ni dan-ni tye ka wot ludok, tye ka wot munero. Pe ni ruk tal eno ma kome nen ka maleng, ma ka in latin pa Lubanga ma itye ka winyo ciko pa Lubanga, ce onongo gwok cingi ocer i kom lakit ruk eno-ni, ci tin aye in itwero niang ni Aa ki i kin lutal, pe abiruko ruk tal, pien an latin pa Lubanga. Pe abiruko ruk tal, ruk ma pe kiparo ki wang dano. Kong in ko iparo wang dano, meno rom aroma ki i kare ma mwono olwenyo ki jo pa Emol ojemo i kom mwono, ci mwono dong obedo ka bayo muduku. Ci ngat acel owaco ni, Lamwono man obayo muduku ata ma pe aparo wang dano. Obwot ka daa ki nyuka atoka i cinge. Eh? Mon bayo oduk ata, pe paro wang dano. Neno obwot ka daa ki nyuka atoka i cinge, omito cel adaa ki nyuka atoka i cinge. Onongo gin ngeyo ni oduko ka gibayo nongo gwok giparo wang dano. Pi man bene, tye lutal ma gin giruko ruk ma pe paro wang dano. Kadi ka nyako pe paro wa wang minne, pe paro wa wang wonne, pe paro wa wang omegine, pe paro wa wang lutela, luloc madongo ma mitte me awora, pe bene giparo, pe paro wang dano. Eh? Meno eno ni lanen me tal. Muno yam okelo bongo ma boyo kom dano limut ma ka anyira orukke aruka keken, ineno ci iwacci man aye anyira. Ka mon orukke aruka keken ci iwacci man aye mon. Mumiyo i kare mukato angec ma watye i cukul, wawero wer mo ma pako anyira Acholi onongo ma pe me tuko tuko. Anyira Acholi ma onongo ka gurukke nongo nenogi mit ma pe wacce. Ci wabedo ka wero wer ma wacci, Anyira Acholi, anyira Acholi ngeyo ruk, anyira Acholi, anyira Acholi ngeyo ruk. Ka ineno jali mito bed meri ka ineno jali mito bed meri hehehe hahahahahaha hehehe hahahahahaha anyira acoli anyira acoli ngeyo tedo anyira acoli anyira acoli ngeyo tedo ka ibilo Omyero icut ki agulune kulu, ka ibilo, omyero icut ki agulune kulu. Me onongo watye ka pako anyira Acholi kikome ma ka orukke aruka imwonyo laa tar wang goyi cut i caa enoni. Ka ibilo camme, miti cam maki-u. Me watye ka pako anyira Acholi, ento i kare-ni ka wabolo wangwa wadok ka neno anyira Acholi, ci wawaco ni, 'En eni romo apaka i kare-ni, eromo apaka ki kit ruk tal-li eni, anyira Acholi pud dok romo apaka ada? An aloko i kom anyira Acholi aye, pe aloko i kom anyira mukene-ni, pien ni gin eni-ni kitye ka denone adena. Awobe Acholi bene ka yam oruko ruk ma nongo oruko long, nongo long omako kome onyo cot omako kome ineno ci iye. Ento i kare-ni in inongo awobe giyuro bongo mono ruk tal eno. Yuro bongo ki i pyere, ento te bongone-ni caa-ni macol licuc ma neno rac ma ngwece ngwe cir, en aye en ywayo ki i dude, nyuto wa bot minegi, wa bot wonnegi, wa bot danegi, wa bot maronegi, wa bot omegine, wa bot lamegine. Awobi Acholi nongo oywayo bongo ki i pyere, bongo ma en aye myero kunge kene. Pien late bongo ngat man ngeyo mere kene, mere kene, mere kene. En oweko bedo giwaci ni late bongo pe gilwoko ki moyo ka wang dano. Acholi bene obolo ki caro lok ni ka lok pacowu onyo lok kinwu dong wuyaro cwalo wa bot dano, nongo wun wutye ka yaro late bongowu bot dano. Pien late bongo pire tek mada ma myero pe kituk kwede. In keni aye ingeyo. In bene keni aye ingeyo ni dong romo alwoka, pien acwali wa i yito lubo agulu. In keni aye wa i late bongo ni dong romo alwoka. Ento lutal ma lucaro pe paro en. Meno lanen me tal ma wan watye ka nenone i kare-ni. Meno alok matek i lok madok i kom Lanyut me tal, pien Lubanga waco pe kinong lanyut mo me tal i kin litine ma en en ilarogi. Bene omyero in inge ni polle dano maro timo tim apora bot Warukene ducu ma mon mon ruko, anyira ruko, gudonyo mere i tal pa jo mukene. Mogo bene en pe latal, ento dong lokke, kiloko en dong me doko latal pi timo apora bot i kom gik a jo mukene aye. Jo mukene neno wacci muno dong kulu. aye tye ka timo gin eni. Gin gideno ki bot muno. Muno kulu aye dong ruko lakit rukke eni. In aye iwacci muno kulu? Muno aye kulu? In aye kulu? Myero in iwacci an aye akulu. Myero iwac an kulu aye aruk lakit ruk tal tal caro caro an kulu. In aye kong ibed kulu. Pe iwek ngat mo obed kulu ki boti. In aye ikwong bedo kulu. Ma ngatti mo pud peya odoko kulu ki boti, tekki in iloko ngat okene aye odoko kulu ki boti, ci in idoko keken dong, pien in dong iwaci, En wan keken gigu. In aye ibed kulu ki tung boti, wek ica jo mukene ma dano tye ka timone. En omiyo i kom kare-ni lakit cim eni-ni ma wan watiyo kwede ma gilwongo ni smartphone-ni, smartphone ber ka itiyo kwede i yo maber ento ka itiyo kwede i yo marac nongo rac rac mo ma pe me tuko tuko ma pe myero gilwong ni smartphone. Lutal guloko smartphone-nu dong pe gilwongo ni smartphone. An dong pe alwongo smartphone pa lutal, an pe alwongo ni smartphone. Alwongo ni smart tal aye. Odoko smart tal aye dong. Pien ka ineno gin ma iye ma gin bene tye ka gwokone iye kenyo, kit myel pa lutal ma gin myelo ki kit gin tim pa lutal ma gin timo, ci itye waci gin eni smart tal aye. Kit ma gin cwalo acwala i yamo, an ka anongo arwenyogi oyoyoto, arwenyo oyoyoto wek pe gilok cimatponna odok cimattal. Meno peko ma dano odonyo iye i kombeddi-ni. Wakwano jami mukene ma Lubanga ojuko. Ni pe inong Lakricitayo nyo inong latinne mo ka timo. Wakwano i waraga pa Paulo bot jo Galatia oyotoyot oyoto wek wanen walok iye macek cek ka ma mitte me aloka. Ka ma pe mitte me aloka, ci in iwiny ni eni kijuko pe pe kimito. Nyig me cwiny ki tic me kit pa dano. Waci nyig me cwiny ma ka in ibedo ka tiyone, ci nongo in latin pa Lubanga. Nyig me cwiny ki tic me kit pa dano meno aye kit tic pa lurok ma Lubanga lwongogi ni lurok, tic pa lutino pa Catan. Kwan i kuman, Tic me kit pa dano ma nen woko ka maleng gin en, Tim kwele. Ni tim kwele, kiwacci pe mitte ni latin pa Lubanga kinong ni olokke odoko latim tim kwele kit a kombeddi kitye ka timone-ni. Awacci ka ibedo ka nenone en i smartphone eni-ni, ibedo ka nenone i TV-gi, i NTV-gi, i kit nyonyo ka muno ducu ma coko cal kelo, ci ineno kit tim kwele mogo ma dano tye ka timone Ci iwacci ni eni mo pud dong dano kede mono jogi aye dong tye ka timo ticgi. Tim kwele kit a mon timme kwede, kit a co timme kwede dong pat. En omiyo tim kwele mukene co dong oa ki kabedo ki mon dong gidok ka timo kwele ki co weri ma eni Lubanga wacci pe Inongo ngat mo ma timo kwele ki co weng. Mon bene oa ki i kom co dong ocito ka timo kwele ki mon weng. Meno lanyut me gin ma Lubanga owaco pe kinong. Caro. Tim me caro. Tim me caro naka ni alok atyeko liweng i kom tim pa lutal, pien polle tim caro lutal aye timo. Ka dano ma pe latal pe obitimo tim caro matwal. Tar wang. Tim me tar wang. Tekke dano ma pe lakwele pe bedo latar wang, pien latar wang te lokke ni kwele tye i kome ka oneno dako mo ni dok mito, ka oneno laco mo ni dok mito. Ka in pe lakwele, pe ibed latar wang. Ceng pyeraryo, Woro cal jogi. Woro cal jogi. Naka ni awacci, kiwacci pe ginong dano mo ma lawor jogi obedo min tipo, lawor dog tipo nyo min jogi onyo lakor tipo pa jo muto onyo odoko lakota. Naka ni waloko iye. Talo dano. Watyeko en odong i lok kom lutal. Mone. Wai pe kinong dano mo ma lamone, pien ka in latin pa Lubanga, imon ki wediwu pingo? Imon ki wediwu pingo? Pien in latin pa Lubanga ba, Lubanga ominiwa yat abur, abur yat, abur yat, anti. Anti mone, abur yat pa mone, en aye kwayo kica ka gin mo otimme i kinwu wun ki lawoti ma okelo mone i kinwu. Lubanga wacci pe wumon amona, wubed piny wun ki lawoti, wukwa kica i kinwu ci wucwa mone-u. Ci wadi pe kinong ngat mo ma doko lamone ma pe ngeyo kwayo kica bot lawote. Daa ki nyeko. Daa ki nyeko. Pe kinong ngati mo ma ladaa. Pien ka gin mo otimme, ka in lakica, mukwongo ma pud peya in idaa, kong kica aye bino, ci dong in pe idaa ki ngat mo-ni. Pe dong idaa ki ngat mo-ni. Kiniga. Kiniga bene pe maki ka in dano ma itye ki kica i kwoni. Tekke ngat mo kiniga otimo gin mo myero okel kiniga i komi, i cwinyi, in iwinyo kica ci itimo en kica. Kica keken aye abur yat ma kwanyo kiniga-o, pien rac pa kiniga wan ongeyo. Lubanga waci pe igwok kiniga obed opot ceng kulu. Ka kiniga omaki, pe iwek kiniga opot ceng ma in pud kiniga pud ijol ki kiniga, pien kiniga cek Kiniga wango wango kom dano, kiniga goni plan bene, ori ka timo gin ma myero itim ma en kiniga aye goli oda. Kiniga ka owacci in dong kitimi marac twatwal, in dong irweny kwoni ki i wi lobo, bedo bedo i wi lobo dong konye peke. Dano kwanyo tol dene, dano kwanyo yat mato, nongo kiniga aye oweko En oto. Dano kwanyo tong, cobo ki weri, kwanyo pala, cobo ki weri, dano kwanyo muduku, celo weri-u, nongo kiniga aye ocwalo en iye. Ci giwacci, Kiniga omyero pe gurii i kwoni. Pe en ka kiniga orii i kwoni, ce ogoli ore, ibitimo gin marac adada. Laro dito. Laro dito. Otingo piny i wi lobo kany kombeddi ma pe itwero laro dito. Tye jo mukene ma gin dek bedo i te dit aweri. Meno aye gin ma kelo laro dito eno. Pien ka an dong ladit, an gwok an dong adit bicop ene, ngat mo dek bedo i te ditta, dek bedo i te tela me bicoppa. En dok cako mere kene ni adek an bene amito dong bedo bicop cako laro en en telana ni jo mukene kene ka i tela me lobo dek bedo ite tela pa lawote en myero ilar tela pa lawote ni iloko dok mege ka pe ya dong lokke oyoyoto Kita en emito ni i kine okene turu ma lweny en iwinyo adui tye i lobo munyo, adui tye i lobo munyo, adui tye i lobo munyo ni nongo laro dito jo ma gidec bedo i te dit me loc pa lawotgi en aye okelo ci dong gin ma giwacci gin ma giwacci Gin ma kilwongo ni lweny, gin ma kilwongo ni lweny i lobo mo-ni, lweny kelo lwak to madwong dwong mo ma pe me tuko tuko pe lweny nongo neko dano lumuku wa lutino ma pe tye ki bal wa megegi babu jo mutii jo ma lugoro lucan wa jo ma bene pe laro wa gin ma wun wularo-ni myero guto i te loc me te lara laro ditowu-ni. Wan waneno ki i tung Northern Uganda kany kita dano oto kwede, kadi jo ma pe ki bal oto kwede, kita gangwa oto kwede, kita lobo oto kwede, wan waneno canne ki wangwa. Pyem ki pokke. Pyem ki pokke. Nek. Nek. Mero ki kongo. Cam me yomcwiny me miyo marac ki mogo mukene macalo meno. Pud dok ajuku matek kit macalo nene ka ajuku ni Jo ma timo jami macalo magi, Ker pa Lubanga pe bibedo meggi. Agikkine dong kiloro tereo. Kiloro tereo wek ka acak ki i nek ma kikwano kicwalo kikwano ki malo ni nek pe kinong latin pa Lubanga mo, dano ma Lubanga olaro. nyo dano ma woro Lubanga ma odoko lanek dano, dano ma miti dano gubed pe i wi lobo. Pien lanek te lokke ni en miti dano gubed pe i wi lobo. In ngat mo ni ibed peke, en aye ibed tye. Eh? Meno tam pa lanek kene keken. Yubbe eno. Eh? Gin a weko en ni in ibed peke wek en aye ebed tye. Kombeddi ni en wan watye ni dano tye ka tye ka yelle twatwal wek en pe ebed pe eh? Kare ni eni ni pien gin a weko dano bedo pe opoto i wi lobo. Gin a weko dano bedo pe lumuku. Eh? Dano obedo pe alwak. In iwinyo ni dano obedo pe dano 400. Dano obedo pe i lobo mo-ni tin dano 500 obedo pe dong. Ee dano obedo pe dano alip ki wiye. Dano obedo pe ci kite calo dano dek-ki gin pe bed pe-ni Dano tye ka yelle kombeddi me gengo bedo pe ki i komgi. Omiyo kombeddi ene wan watye ka lok-ki, watye ka lok i kare ma dano tye ka lweny ki bedo pe wek en pe ebed pe. Cik ma naka ni wawacci directive ma kimiyo-ni ducu kimiyo wek in iti kwede maber wek in pe ibed pe i wi lobo. Ci tye jo mukene ma gin mere mito ni dano gubed pe. Kobeddi ni tye jo mukene ma mitte jo mukene dong obed pe ma pe dong kinywalgi aye lok ki aloko nino ducu kare ki kare. Tye jo mukene ma mitte dano dong obed pe pe dok kinywalgi mo dong pe okatti woko nyo pe okatti i wel mo-ni ma Lubanga oyubo ki dako mo-ni nyo oyubo ki laco mo-ni dano gubed pe i wel mo-ni ma Lubanga mito-ni. Mumiyo mon tye ka lweny me juko dano wek obed pe wa ki i remogi. Co tye ka juko dano wek pe obed pe, wek dano obed pe wa ki i remogi. Eni wan macalo lutic pa Lubanga ma wangeyo ni cwec pa Lubanga ma Lubanga aye oyubo pe genge dok ngat mo pe kugeng, wan pe wacwako lok eno-ni, pe wacwako acwaka kulu, pe waye bene. Ma kadi ka bed ngat mo owacci wutye ka lweny ki program do, wun wutye ka lweny ki yub anga? Peke, wun aye wutye ka lweny ki program pa Lubanga. Wun aye wutye ka lweny ki yub pa Lubanga. Pien Lubanga yam dong ogiko cwecce wa con. Lubanga ogiko cwecce i kom Adam ki gin ki Eva. Ci dong Lubanga ongolo ryeko owacci, Cwecca dong abicweyo niwok ki i kom co. Cwec dong bedo combination. Laco kwanyo remone keto, dako kwanyo remone keto, Lubanga kwanyo tipo keto iye. Cwec dong odoko pa jo adek. Ento jo aryo tye ka lweny wek cwec pe ocwene. Eni wan pe wacwako. Tekki latic pa Lubanga mo ma cwako pe pa dano ma kitye ka jukone o tek tek latic pa Lubanga ni enoni lamone pa Lubanga. Otugi waci ni in tye ni lokke idoko lamone pa Lubanga. Pingo in icwako pe pa dano? In inek, Lubanga pe cwako nek. Lubanga owacci pe inong ngat mo ma odoko lamero. Pe kinong ka in latin pa Lubanga. Pe kinongi, pe iwek kinongi. Ki lacoco owacci gin ma Lubanga owacce ni ico-ni pe ico ityeko. Mukene mapol ata macalo mano ma kingeyo ni rac pe watim. Dok bene dong oloro wa ci agikkine ni jo ma gitimo lakit tim en ma kikwanogi ni oko ducu ni weng kono in ilarre, kono in Lakricitayo, kono in ladit dini, kono in i bicop, kono in i acbicop, kono in i papa, kono in anga, Kono in i preciden, kono in i minista, kono in anga, in i honorable mene, tek itimo lakit tic egi ma kikwanogi okombeddi-ni, ma kiwacci pe kinong ngat a timo-ni, kinongo in itimo, kiwacci ker me polo pe bibedo meri. Agikkine dong eno, wa i ker me polo pe ngo? Pe bibedo meri dong. Wang Lubanga pe ibineno. Agikkine dong eno. Pi man bene, Lubanga dong ociko cikone otumo. Lubanga dok cen ka giko dog cikone ni myero aci, ocik acigi. ni gin pe owek kot opwod moyo. Moyo en aye kwo pa dano. Moyo en aye kwoni ma Lubanga omoyo tye i wi lobo kany ni in igwok maber wek kot pe opwodi. Kot ma pwod omoyo pa pa Lubanga ma omoyo i komi ni en aye kotte kilwongo gin ma wakwano kany-nyi kono woro jok kono okwalo kwo, kono oneko dano, kono omero ki kongo, kono ocaro, kono tic tal. Wakwanogi kany weng dong pe amito adok ka kwanone, in iwinyo ka kikwano. Gin eni aye kot ma pwodo moyo pa Lubanga ma en aye kwoni-ni. Tekki kot opwodo moyo pa Lubanga ma en aye kwoni-ni, kwoni-ni Lubanga dong pe kwanyo timo ki gin-nu. Ento pud dok kimini kare, kimina kare ni pud aromo laro moyo. Pien i kare mukene ka kot dong ocako cwer ma ocako pwoto moyo, ka ijalo komi i dye kot, icito ijobo moyoni idukko gang, idukko i ot, diki moyo two icako tic kwede. Pi man bene kot dong opwodo moyo pa jo mukene-o, kweli dong opwodo, kwo dong opwodo, kono ngo dong opwodo, in inen wek iring ilar ijobi, mono en gin ma kilwongo ni larre-ni eno. Larre aye jobo kwoni ki ka ma kot tye ka pwotone. An ma aloko ni kwona kijobo ajoba, kilaro alara. Lakwan ma kwano buk lawota-ni eni-ni, en bene kilaro kwone alara, ojobo kwone ajoba ki i dye kot ma onongo dong tye ka pwotone. Ma ka an awacci en guwac cadenne, biwaco ni An onongo kot ma kit man dong ocako pwodo kwona, opwodo kwona, opwodo kwona. An bene ka awaco awac cadenna, ibinongo ni kot ma ocako pwodo kwona-ni dong dwong ata. Ento aringo alaro eh, wek kot pe olal. Pi man bene pud itye ki kare wek kot pe obal kwoni, ring wek gin kot eni ma kikwanogi ni lar kwoni ki iye, latin pa Lubanga. Meno aye lok ma myero wulok macego cego wek in idok kwede iwiny. Amiyo kare bot latic pa Lubanga lawota wek ociki macek ci walego. Jo ma gitye ka wot kacel kwedwa myero wapwo Lubanga matek, myero wapwo Lubanga matek adada pi lokke. Pien ma in pud itye ka winyo lok pa Lubanga iniang, en aye kare ma lok pa Lubanga twero rocci, en aye kare ma lok pa Lubanga romo kelo alaloka i kwoni, ci in ilokke iweko direction marac ma onongo itye ka lubone ci icako lubo yo ma teri dwoki tung bot Lubanga. Pien kare bibino ma lok pa Lubanga dong bibedo peke, kare bibino ma kec lok pa Lubanga bipoto i wi lobo. Ento jo ma gugwoko lok pa Lubanga igi-ni bikonyogi i cere mapatpat macalo waneno wi lobo tye ka lokke, waneno piny tye ka lokke, waneno wi lobo tye ka gwenye, jami mapol manyen tye ka donyo i wi lobo, two mapol maraco ma yatte peke welgi tye ka medde ameda, jami mapol ma naka yam pud pe otimme gitye ka timme i wi lobo. Ento lok pa Lubanga ma wawinyo keken aye bikonyowa. Omyero wamedde ki lworo Lubanga. Mapat ki ngeyo Lubanga, kit macalo ngec pa dano mapol dong gingeyo ni Lubanga tye, enoni tye kakare. Ento kom ngec ma wangeyo ni Lubanga tye, omyero waketo lworo Lubanga obed mupongo i kom kwowa, ci lok pa Lubanga ma wawinyo konyowa i wot man. Man aye lok macek ma wamedo, ci wabimedde ki miniwu lok pa Lubanga mapatpat. Rwot ogwokwu, ominiwu gum. Wun jo ducu ma wuwinyo lok man, wupwoyo matek. Pwoyo matek adada. Ah, gin ma tye en aye Lubanga ka inen tye ka bako doge ni eni wawaci Lubanga tye ka bako doge abaka botwa wan dano. Ka iwaci gin dong ibako doge abaka ba, nongo dong itye ka lege alega bene. Ci Lubanga tye ka legowa alega. ki lokke. Ci ka inen Lubanga olegi tin ki lokke ni, ce omako kwoni, ce in pud itye bor ki Lubanga. Bedo cok ki Lubanga en aye larre keken. Hmm? Ringo bot Lubanga, coko kwoni ki i dye kot me ringo kwede bot Lubanga. Ci in bene itwero katti ka maleng, in ma iwinyo lok pa Lubanga, ni an aye me larre. An ngadi akatti ka larre i lok eni ni alarre o. Iromo dwoko wa gire ripot. Wan watye i opic pa Lubanga. Ka gino mo otimme, myero kidwok ripot i opic botwa. Ci ka in iwinyo lok pa Lubanga kono ki kwene, kono ki kwene, ce ilaro igwaro kwoni idukku bot Lubanga, mine wa ripotte ni an adukku kwona bot Lubanga, wek wadwok pwoc bot Lubanga i legawa. Atamo meno nama cimma tye jero abiro gin angwen. pyerabicel wiye acel, jero pyerangwen, jero abiro gin angwen, pyerabicel wiye acel, jero pyerangwen. Iromo kubbe kwedwa wek lawota omini namba cimme pien iromo kubbe kweda inongo ape i yamo inongo en. Ka imito nongo wan An ma atye ka lok eni-ni, ka imito nyo lega mo ma nongo myero waleg piri, onyo imito jolo Yecu, onyo imito kit kony mo keken me lok pa Lubanga, iromo nonga i namba igi-ni, jero abiro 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 pyerabic wiye abongwen jero abiro jero angwen onyo abiro wang angwen aboro pyerabiro wiye abic pyerangwen wiye abiro meno aye numbers ma in iromo nonge iye i cawa mo keken an apwoyo. Walego wamine bot Lubanga. Wapwoyi deyo obed boti Rwot Lubanga ma twero ducu. In pud itye i kom tic, peya igiko ticci. Ticci ma dong itye ka tiyone matek twatwal ma oloyo ducu dong tye i kom dano aye. Pien jami mapol ma in iketogi, jami makwo dong iketogi ocung kakargi, ticci mo mukene ma dong itye ka tiyo i komgi dong pe. Jami makwo macalo jo makwo i dye nam ki jami makwo ma tye i wi lobo mapat ki dano dong icweyogi ityeko ticci dong i komgi pe dok itye ka dok ka tic i komgi ento dano aye in itye ka tic i komgi en omiyo in icwalo wodi Yecu idwogo ka tic i kom dano pien lakwor pa dano tye ma tye ka balo dano. En omiyo in itye ka laro dano alara nia ki i cinge-ni, omiyo tic omaki matek, ci ipoko ticce botwa wan luticci bene ni wakub dog ticci. Wapwoyi pi kubo dog ticci me nino matin, mi gummi ki kucci obed i kom jo ma gin guwinyo lokki. Lubanga ma Twero Ducu wek okel alokaloka i kom kwogi kacel ki wan ducu. Walego man ki mukene ducu ma pe walego i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen.